bang khan kong laka aron boy deuh hleka chu bangin tunain kan hak me kani en tu tur te po an thanem to khop mai tuna hian tuna kan mu mek te hi Independence FC ten ya an mani hian players tha tak tak mai India ram chunga players thabera kan ngai mizo zinga chuana thaber zinga mi ni to me David Lalhan sang khan Independence FC hian a khel don ni India rama football in elna sang ber ai li ka te po man of the match te top scorer te lo ni ve to khan ya chu wangin voin match hi a hu nom don ni chu tiang bokin he lama hian Independence FC fans ten ya tungai Independence FC fans troin ni and pui don khop mai inauring don em acha chakin ring em chak don acha chak turin khel tu ni hello ma match official te ponoi pe to khop mai hai tangwal simal soma hawin hai nula nu te ta vie la te ho wa Mani last match ka 5-0 ne wol Independent FC khai ding nge om manager mo chakin ring em rin be thau tu ren tu dung em player sin la mar khol ya kan na players tha hu mi khoi a khel tenge an khel nai shilo mo ne chukung khel don nge la khel ri lo wang tinge tu dung em player sin la ko pon train buona tangin paru tu dung em sathem el alfred tahi aruna kalman lo mar kulen mi hi adang chu lima haflong lampang te di phu lampang te kan lanwal mai David bo khel don tro khel don don ne tu na yen SWFC lampang anu nakal velowa kal koma nge mohar satna khile ruwa vel wang kan konga har sanan tok deu wangin WFC lampang hi anu nakal velo ni reilo te kan ha kanga chuta anu kal lo ni chuan walkover mai tur ni amaro chu set thia manon dila aron then trap thu no suya kan official lama te chu kan official ten reilo te nga an tia kan hak te wonga an du wa ron trai ni lo wang hian reilo te kan hak tor ni hey David Lalhan sanga an ya hi tuna chuan India din muna chuan football a chuan alar berome ti theini ISL le engai khel kha takhan enge loman te khai juklain ka thia nin lo film ni che có cái tali ở top scorer le best player kan ni follow mo ve chuan tuna hin ron cha che ti na wi ai cho lo ma hay có phần huynh in khel về don ni hi turen loman ten pe ve don chem có phần huynh in lo mà nó lo wang om lo mo cái tong mai thwen ti than le me ya chuan enge tuna khui ka bangai kal club khel nó chu Mohammedan áo khel mek tinga mo Mohammedan áo khel mek ole alo mom ni to player side tuna kan bu lai mek te hi Independence FC ania Davita khel na tur club te khan ni an N2 ti mi pui hai ko tuna hian lo thang na SWFC scholarship lampang lo kheng ka hang aron kheng ve chi ai
Engem mo kong lakate har sanat ne te wangin aron tling klai nin aron reporta hey tuna aron tling chi ani oh tuna kan lai me ke SWFC Saidan policy ko ania engem mo kong laka har sanat to de wangin aron tling klai de le ka man ko akai siam jung ani Dura yan, saya dan Pona ni, players lah kan ni, rawa saya dan nangin arah Pona ni, manager, player jangan lah lo, itu tu nak saya. Oh tuna yan, motor, player motor nangin, tuna yan, saya dan Waring aning kello ni waring independent FC dia policy SWFC deni jersey wa lampang ni independent FC dia jersey ako ating lampang ni SWFC policy Saidan te anni drone ini kan Tunen, mas antam cia, ini atana khel mas sabar, jam ya. Jersey asing lampang hi SWFC Saidan policy team jan ya. Jersey avar lesen impol lampang hi independent FC waring te ani. Saya tuangkan jersey asing lampang hi SWFC policy jan ya. Player Indian kalau empat mai. SWFC jersey polam pangkha polu ne masih gofi kan tentu kangin advantage peni kan defeat kan naro saya main game tu kangin video kong ayen tu po venture thanem kok mai hai halo diam na deu muni o buat kuirai alhe mere lai David Dalan Sang jersey number 15 or ha team te chak pui ke mo wen hian
Sai dan lamin bolan tang sia tapi dah nak sak mantap mai sai dan lamin sang le ko tu bola pia sak mai independence defender in ulah level team tapi dah tapi dah number 16 kan cereng tu David ai player thania amara chu tilai hian aron khel hian taka indim taka a khel lo chuan team pur taka khel nga ya chu waina duang kona khel ni lo ni ateu le mai independent FC ram point an no pet sia zong e chang o shit hemar ko mai na chuan independent FC bolan chang tom chat sia tu na chuan back pass misstep keeper back pass keeper not clear silent jersey number 15 dan buatan luku ya independent FC lampangkan bola langsung makan dia mau offside nih offside dan karba mai cho mai ông cho mai tapi dah arim donan number 10 in two goal fitting lotak oh awan time naset dua na nani ni nom lo ka alu chat bok kipata lauk lo ni saya dan namin tu bola pia masih voting lotak ani lo independence of ni true ball pia independence in chang tuang zealand dan right pia independent FC lampangin oh rembo talu pia oh asal kata ni temin bola rembo ta ini chador ne jersey number 7
Independent FC Lampangin corner kick hua. Independent Lampangin. Anwar betul. Rembuatan. Beton. Yang berarti nomor 10. Head goal. Cukup Apa yang be? Head goal to jersey number 10 tuan ya. Independent will take goal, Independent goal to Kansas, number 10. Jersey number 10. Aisha. Cek nih jersey number 10. Ikan Independent FC hian 1-0 in Mansueta. Menit taman nak kelawa. Kompusong nak berapa? Kamu tu buat ya? Oh, asam dong. Okay. Jersey number 16. Yuk, World Cup mereka. Dah. Keeper pass. Independent Sport. Rembuatan. Jersey number 7 mau tak tua. Kita. Jersey number 17. Kapten itu bola pe mau tu. Dalam coklat mai. Independent FC Lampangin bola sangat itu bola pea. Join Independent FC nama. Rembuatan. Okay. Đều đấy này. Aman ini. Independent FC substitute ini. Pero man mo itu. Bro.
FC yan 2-0 man suaita una kung tuta jersey number 7 Rembuata ini SWFC Saidan FC Sabichiu then anu lo pon na thakop maya anu lo ho pon na thakop ma an ban doe gol ni lu tama ro tu na tama su de nge tu maya Toro gol vete ule ya SWFC Lampangin gol sira kalah nih latte kayak oh ya teh ayo CDCP teh anu meta pure mahwin tira SWFC Lampangin tal gue laklo mai tu bolam pelea teulut ketika SWFC đến thì mỏi saya dan lamen ti gol teu cinta kok maya tunayan SWFC Tuan Hua Davita back pass indirect kick kan ika tu back pass ni kalau main ke pare ka tu abis lo ni man indirect free kick aman na tang sonan peron kata memai thai bukan kata kata kilo SWFC Lamin indirect free kick anwa indirect cak per mai bain de kuan wa boka fit pa ngai tan chen to kana fit thei ron ni keeper han salau takin lo mana boleh mo ham lưu tất mấy ham lưu tất mấy ra mà chỉ mo player India menemplat mai kan kuah himo kai noi cái khel reng theng em ti hi ani zo den mai ko pui ri
boka. Oh. SWFC Lampangin ang Norveta na tuna yan. $20 mi and golden moon 20 mo. So ayan Independence FC jersey asin le abar lampang abaring kop lampang yan 2-0 in mana kuwi ni SWFC lampangin anor ni beta maya teule ya number 8 out tengah number 24 ito ni wasuk ni kan tisang hingi mo oh number 10 luput tertera biar siram enak sebetah Tuning kir dan kirlai mek tuhi Independent FC le SWFC versi teriin purahian Independent FC le minggu in Mansur mek ni. Marla untuk SWFC versi style dan teriin Sinleme untuk Independent FC ini. Dua sur le trek klak na seta bangin kanan chol chu ka hai tu na an chan le ania tournament te khel zo hian P Memorial FC scholarship le phai nuam khai nge khan tin hin kha man masi FC phai nuam te aring khel don nge tunen khel lai me ki jersey asen ne abar lampang hi Independent FC te ania jersey sing lampang hi Saidan worship Saidan worship Saidan FC ten nia kha le lampang hin team hin kha SWFC ma SWFC ten ni tuna hian Independent FC jersey avar lampang hian avar le senipol lampang hian 2-0 in Mansoi me kani players tak win masa hian anong khel loma
seba tu na hian hun pa ngai zo to minute so hun pek belaniคุณป้าไงสาวตัวมีสมเป็กเบลอันนี้ตัวเองเคลกันคีร์ไลเมกที่ Independent FC และ SU กรสิบไซด์ FC ตัวนี้อินตัวน่าเฮียน Independent FC เต็ม2-0 อินมันสวยเมกอันนี้ Independent FC lang pagin direct fix kan mo jersey number 16 na peta oh one more bad jersey number 10 Independent FC lamin goal thumatan moi takin pego leta tuna pego tu kha jersey number 10 Isaac ani ye Isaac hian tikhan tun ma cha hian goal ni akung to ni nal he mai tikhan an goal hin mun chu Independent FC 3 side SW FC side and Colosseum 0 ani tuna hian first half khel me kania ruột tùy là kun lai anh ya chú vain ruột tùy lệ khi hiện còn là mình hi cái bối châu dễ lăng thì sớm khúc mày at tay trâu quý xía đi sớm vào Marta đây hi final này hôm tura duan sa anh to vangin team lu tan thane mang renga ahun an che pang renga mi khatain mas thum zel da ania engmo pal thil la thena banga Korean engmo thena banga mas suspend mai amun kon abol tang ko mai kuna yan Independent FC inside from Moa jersey number 10 ball sanga out mantap chu bola pia offside rotation mo siang done offside do parwa system referee bel goal beta to na kan SWFC lang po yung goal bet ko marban lo oi le maya tuna bel goal tu kha jersey number 7 ikan an goal in Muncho Independent FC 3 SWFC 1 ani
pon la tama first half pola zo lawa chu wangin a chak jok tori la shet do ni SWFC han on nor ve tan na ma Davida tuna hen half time chol mang me ka entu mi pilam te karon focus lok don ni ti hian video sound hi a thalo de bia amak ngon me ting ya moni alo uri thire reng lo sound hi lo om me lo tuna hen markolian namatakin RUB FC te anon thleng chia ro su noya khan aron chawa potan ti khop maya an khoi tla kom khop mai ti hian gallery lama tom hulna aron zongani ani hi that mas nung ber khel turnia MSK FC tenen ain khel do ani tuna tangari lo te hian second half an khele to dona chumi ma chuan mi puilam hi karan tilang le lok nga players strong te arin phone khoma an pula omte eng tiang din hun nge an ni tin players te en tun tam don ni players strong team club strong players te phone khom sa thei khop maya an opponent turte en game anon zir ni de uberin alangani tuna kan thlai mek te MSK lampang an ni a toy om tu putar tak tak te komo polampang te pon om nual mai tilai a hian Independence FC fan ten ya an niau hi toy om tu nei thakop me hei pitar te pon Independent FC tanturin anon kal anon thok chuak ani tilai zo na ka zo na vel te hi sound om lo dei be a apoi tak tak ani ani hi IOC lam players ten ya naktuk emo tu le mo hian an khel ni ani ve to dona win lam khel te enge players te team club dang tem khel thaim ti ron ngei ven aron kal tuna khel tur te hi man masi phainuam le PM FC scholarship ten ya PM FC hi PM FC hi tun din mura chon players nei thaber pol an ni hialo me tun tournament a chon anei thaber pol an ni hialo me MPL players tele tilaya I League le ISL Indian Super League player te po anom nul neomin an soya game mu nom tak tura ngai ani chuti rolin
man masi players te hi junior te role te ai ho khan ya senior tournament a an voi khat telna ani mai theya amaro chu man masi players te hi junior te ni ma se bolan thiamin an fit khop maya tu wangin PMFC dan bagian It's a human sign when things go wrong, when the scent of her lingers and temptation strong into the boundary of each married man. Sweet deceit comes calling and negativity lies. Cold, cold heart done by you. Some things left better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds, but it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. Reaching misunderstanding after the fact. Sensitivity builds a prison in the final act. We lose direction, no stone unturned, no tears to damn you when jealousy burns. Cold, cold heart done by you. Some things look better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds, but it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. Cold, cold heart done by you. Some things look better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds, but it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. turakan penalty hutat maya
Pate Memorial FC 10 penalty an huni Goal lang mo. đầu tirang Iban tak takin oma TV video phone kan cover ti reng banon non le sok so siang koma FC dan gol keberapa penalti gol tikhan dengan gol dan home 3-0 3-0 in PM FC hian man soita tu hian huna top to SWFC lampang hian 10-0 in man soile kana Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn kan makatop siya tim sinamita kelgobelen RUBFC Markolian le MSK FC Firing Tete aning kele hal doni ikan tim FC tuhi tim FC tuhi 10-0 in ancakani tim FC Guna pengari itu dengan MSFC RUBFC Markolian ya aling keledon nih ini MSK team official kan ya Tuan Tony ini MSK team manajernya kini kok hilang tim kemajuan tanggal 10 namo tidak mak Dep. Manua. Ani Dep. Dep tak mainnya. Antap telepon. Mikro lagi nih tempo. Ikut lagi sekali lagi dulu. Ini tinggal. Kongen kelkin, kurang. Kelmek nanen. Halo. Electric bega. Laptop chứ. Chẳng ngay tôi lên được sáng nào chưa? An mani hi RUBFC team official kan ya. Tungin manager bel. Ani mo. Kapu chakin reng em. Coach in này em. Nang mau mo. Players tutungin lak. Nang mani kapamit pa ngay mo. Inti chalen chakin ring em. Alo ume. Chak ngay rawo. Ale. Alo ume. Tungin physio tour. Ale. Players time ya mi chon in ring hal up jal turo. Chak ngay turin du saknan lan chu. Tuna hian MSK FC Firing hele RUBFC Markolian ke ani kelora tuna isetenan songor chani jersey abar lampangi RUBFC Markolian chen ya jersey sen lampangi MSK FC Firing hele anne
tuna hian drone nei meka Man masi final RUB drone chaka official tatena. pesan thang ni An manager Ramon coach mukha official ten an mamwa pamilya noya hian kal turin kalin fiati rani jersey awar lampang hi RUBFC Markulian ten ya jersey asen lampang hi MSKFC Waring te teni tuna hian antram don chi a munhum le turang ai ni MSK in corner mua corner kick gol lagi mo kirang ateu le mày Ni tengah kan lo kuan to chin ahin Bravo sa lo sia ila sa obe RUB lamping bola lucu ya Chiên hết đây akun tu ka tu akun tu ka mo akun tu pa ka shelo le tu kan tekan RUBFC Markulian lam hian 1-0 man sway ha ni jersey number 9 no khung tu ka enge ming jem RUB jersey number 9 ai tu na khung tu ka MSK goal ruagan khung lo các cái MSK van đuôi le ăn chặt lấy tiền cái lồng khóc này ăn game mà năm đó này này mẹ to mẹ khóc mày Amar itu kan battery banyak power bank keng lawa. Jauh tak, to me full ini tak cover thai lawan kita lau tak khop mai. RUBFC Lampang yan
hunan delay tran riau mai go khatan khunga maro chu time delay la hun lo mai the ni to na chuan Folom tat mai au bien fola penalty area pona cha ni MSKFC Lampangin direct free kick kan mua golan chantir thenge mo lo thiang a sang lu tục chất MSK ni golam perlu tat seklama wingnya pelut keeper zone tat naik keeper lo laman tu nak aku bilang poin cengah lepas poin dia number 15 pasa midfield apa ya kolom main aku bilang poin Kalau bilang pengisian buah Markulian FC le MSK FC baik di sini sudah dia RUB Markulian FC 1-0 ni Indrin main lopeta nih MSK Lampangin lupi ya aban mal ate ulut tok gol banaf gule ya MSK na changklong RB la sagbeta RB left back left wing at chawa RB ni ball pe MSK central defender jersey number 15 in lalu dia out ni Tuna RB Lampangin corner tikan semua golang mo MSK dengan si Choklia bola lupa ya kakak si full cut main block missing ala udang cut nih antara tuh siang lo cut RB Lampangin lupa ya MSK dengan pecok Velia jersey number 8 RB Lampangin cang Veleta tu bola pe maro che aru aklap om jam lo tap mai tu na yan second half antan le tu
second half an tan to tuna yan second half an tan to second half tan tang dei lo tia penalty MSK Lampanginan huwa tuna kan referee kan red card pe kan itat mai Warman lo India manungdong mani tunang golden muncul 5-1 5-1 in MSK Lampanghian Malfoy ni Dekat ngomtat mai gol lang mo Beko yan pedo ni Kalau faham sistem dia. Alang. Coaching musuh bro, ini kayak tadi kalau yang ini di sini yang itu terlalu sini. Ikan 5-0 mo, 5-1. Kurang golden 5-1 dia. Mainan ne lo deu sim sima Arubi Lampanghian Arubi ma kalian Lampanghian dia pon ne lo lek so ni penalty mulai offside kalau beh mana assistant referee foul penalty red cuma foul main linesman assistant referee kan foul ulah mantau ni offside.
turan golden mun hi 14-1 ani MSK FC Wareng telam hian goal som pali an khung tua RUB Markolian hian goal khat an khung ani offside tak mai assistant referee lo farman ni You're the same God. You're with me in the middle of it all, God. You're catching every tear as it falls. I know you'll never change, even when I'm feeling far away. You love me the same. atop tua tikhan tikhan MSK FC Wareng te hian 14-1 in RUB Markolian FC te an ne ani tikhan voini machatan chuan kan du to le to don ani naktu ni sarin hian mas thum bok om le don ani